Ministériu Edukasaun sei taka eskola internasionál ne'ebé la rejista ka la hetan lisensiamentu husi Ministériu Edukasaun. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira hafoin reuniaun Konsellu Ministru kuarta-feira ne'e iha Palásiu Governu Dili. Daudaun ne'e, Ministériu Edukasaun mós deskobre eskola privadu barak mak daudaun ne'e seidauk hetan lisensa operasionál husi governu. No foin lalais ne'e, Ministériu Edukasaun liuhusi Gabinete Avaliasaun Lisensiamentu no Akreditasaun anunsia ba públiku kona-ba padraun adisionál ba eskola internasionál, inklui eskola privadu sira ne'ebé eziste iha territóriu nasionál. Lisensiamentu i akreditasaun ne'ebé mak ninia servisu atu jere eskola sira-ne'e. Eskola públika, nune'e mós eskola internasionál, eskola privada, eskola hotu. I neste momentu, ita deskobre katak iha eskola balu maka hatete sira-nia an katak sira eskola internasionál, ne'ebé mak nia kuandu atu loke eskola ida iha Timor, nia tenke bá rejista, halo lisensiamentu iha Ministériu Edukasaun. Maibé foin daudaun ita hasai anúnsiu ida tanba iha eskola barak maka moris ona, mosu ona iha Timor nia Timor-Leste, maibé sira la rejista iha Ministériu Edukasaun. Ho ida-ne'e maka foin daudaun loron hira liubá, Gabinete Avaliasaun Lisensiamentu halo workshop ida hodi atualiza fila fali kritériu sira para oinsá atu bele loke eskola iha Timor. I eskola sira ne'ebé ita fó tempu ba sira atu sira kumpre. Ne'ebé mak seidauk rejista iha Ministériu Edukasaun, seidauk hetan lisensiamentu, sira presiza halo lisensiamentu, ou se lae ita tenke taka sira ne'ebé mak la kumpre regras ne'ebé mak Ministériu Edukasaun. Númeru hira karik, kami hatene? Sin, ha'u hanoin iha lista publikasaun ne'e, ita-boot sei asesu, ita-boot sei haree rasik ne'e. Oke, karik ministra. Padraun loloos husi ministériu nian ba loke ne'e mak oinsá? Iha padraun ba infraestrutura, kualidade dos profesores, iha arredores ne'ebá, iha kritéria oin barbarak ne'ebá ke eskola ida presiza atu preenxe. Sin, ita-boot sira bele vizita iha website ministériu nian, iha ne'ebá ita-boot sira hetan informasaun kompletu kona-ba padraun saida maka presiza atu kumpre, wainhira atu loke eskola ida iha Timor-Leste. Exelénsia, liga ba. Portantu, Ministériu Edukasaun fó tempu ba eskola sira ne'ebé seidauk rejistu ka ladauk hetan lisensiamentu, sira tenke halo lisensiamentu, tanba bainhira la kumpre mak governu sei taka. Enkuantu padraun ne'ebé Ministériu Edukasaun loke mak padraun ba infraestrutura, kualidade ba profesores, inklui iha kritéria barak ne'ebé mak eskola hirak-ne'e tenke preenxe. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.